Arnar Gunnarsson, þjálfari Selfoss, nokkuð samfærandi sigur á Fjölni hérna á heimavelli, lendi samt í ströggli í byrjun leiks, lendi 4-1 undir, einhverjar skýringar á því? Já, andstæðingurinn lagði sig fram fyrst 10 mínútur en ekki við, það var bara munurinn á liðunum. Við vorum svolítið lengi í gang, var ekki jafnt örugglega upp í 10-10, þá gerum við aldrei 5 í röð og náum svona stjórnarleiknum. Akkurat, það kemur hann að kafli á, eins og segir, 10-10 og svo kemur annað kafli þar sem þið nokkuð keyrið örugglega yfir á 25-15 er þarna í dágóðan tíma. Já. Þannig að mætti segja eftir leiklega að þetta verið nokkuð samverðin. Já, við vinnum seinni hálfleik með K11. Já. Þannig að það var bara mjög gott og vörnin var fín og markvarsla bekkja. Já, eins og við viljum hafa hana. Hér enda vorum að fara með fjölmörg dauðafæri. Þannig að við hefðum svo sem get höfðinni stærra en vorum að gera svo til varnarmistök sem ég líka ósáttur við en hún hleypa fyrst með hotnunum og mikið inn í færi. En þetta samt fínt í heldina, þetta erfið leikir að spila, þeir eru agaðir og spila lengi og reyna að finna færi. Það verið að gera góða hluti þannig í Grafarvogi. Mitt fjölnismenn spila, eins og ég segi, dálítið hægan leik og telur það að við dregið ykkur niður hér á band? Kannski í byrjun, en mér fannst við halda að við fólk alveg út, svona mest allan leikinn. Mitt, nú er þrjústið á gróttu, gróttu á leikti góða, þú bara hlýtur að vera bjartinn að halda þessi fjóra sæti. Já, það er ekkit annað í bóði, við komumst ekkit ofar og eigum erfið að leik eftir, það er Þróttur næst og Fylkir, Grótta og Stjarnan, minnum við að röðin sé. Grótta á auðvitað eftir að spila bæði Víking og IBVF. Við vorum klaufar að fá ekki fleiri stig þar, sérstaklega ekki IBVF. Við vorum ekki reyndar góðir gegn Víkingi. En það er bara ekkert annað að ég búið en fjóða sætið og við tökum það bara. Einmitt, Arnar Gunnarsson, þakka þér fyrir. Ná, takk.